У мережі з'явилась інформація про закриття шкіл Сарацького району, нібито через численні порушення протипожежної безпеки. Причиною поширення суперечливої інформації стала перевірка загальноосвітніх закладів Службою надзвичайних ситуацій. Вони видали приписи трьом школам, але порушення були виправлені. Основною проблемою залишається оснащення шкіл пожежною сигналізацією, яку районний бюджет не в змозі профінансувати. Тому низка депутатів райради звернулась до Кабміну з пропозицією створення програми фінансування усіх навчальних закладів країни за кошти держави. У райадміністрації повідомили, що всі школи та дитячі садки району працюють у штатному режимі, і інформація про їх закриття не є правдивою. Никакого кипиша закрытия школ нет вокруг Саратского района. Вы знаете, многие СМИ, интернет, к сожалению, перепощивают, перепечатывают не совсем проверенную информацию. Да? Объясню, в чем краткая ситуация. После ряда трагических событий, которые произошли и с Викторией, с Токио Старой, с психиатрической больницей, ДСНС под ручением кабинета министров, главы Одесского государственного сразу проводит масштабные проверки в социальных учреждениях, общеобразовательных учреждениях на территории области. Естественно, что это не исключением стал и Саратский район, где были проверены без исключения все общеобразовательные, дошкольные, социальные учреждения и были проведены. Естественно, что были составлены определенные приписы, которые районная администрация вместе с районным советом вместе выполнили данные приписы.